kwacha kwaila kwacha kwacha kwaila kwacha kwaila kwacha kwaila kwacha kwaila. Boma la Dedza ndi limodzi mwa maboma odziwika bwino ndi ulimi m'dziko muno. Bomali limadziwika bwino kwambiri ndi ulimi wa mbatata yakachewere. Yambiri mwa mbatata yakachewere imene imalimidwa m'boma la Dedza imachokera ku Mayani. Koma ngakhale derali lili lachonde ndipo alimi amalima mbewu zosiyanasiyana, iwo akukumana ndi mavuto osiyanasiyana akafuna kugulitsa mbewu zawo. Kusowekera kwa misika ya phindu ya zokolola zawo, malo osungirako zokololazo, komanso msewu wabwino kwapangitsa kuti ambiri mwa alimiwa adzigulitsa zokolola zawo kwa mavenda. Kwacha kwacha kwaila kwacha kwacha kwaila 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 kwacha kwacha kwaila kwacha kwacha kwaila kwacha kwaila kwacha kwaila kwacha kwaila. Uwu ndi msewu wopita m'mudzi mwa Ngawanyumbu ndi ala mfumu yaikulu Kasumbu m'boma la Dedza. Derali ndi limodzi mwa madera achonde kwambiri m'boma la Dedza ndipo alimi akupindula ndi ulimi wa mbatata yakachewere ndi mbewu zina. Mai Doris Maitala ndi mmodzi mwa alimi a mbatata yakachewere m'mudzimu. Panopa mavuto amene tikumana nawo ndi amadziwa chifukwa cha kusintha kwa nyengo, kabweredwe kavula kabwera kochepa, nde kutengera ndi ulimi wakachewere umafuna madzi ochuluka. Nde panopa tupeza mavuto chifukwa madzi amaphwa kachewere asana ifike poyika pasi. Nde ifeyo tupempha thandizo la masola pampu amene atrade akunena atatipeza kuno kuzitha kutichitira ubwino, nde kuti ulimi wathu upindula komanso upita patsogolo. Kunkhani ya mbewu, ngati mbewu yathu imene ili pansi panopa ionetsa kuti si mbewu yofunikira kwambiri, idakumana ndi mavuto achiwawu, nde mbewu idasintha. Nde kuti zopatsa zake panopa sizimapatsa ngati mmene ziyenerekera chifukwa choti idasintha mbewu chifukwa cha chiwawu. Komanso ngati panopa nsika titi tikafufuza afuna kwambiri solediro zita imene ngati ifeyo kwathu kuno tilibe, ali nayo koma anthu ochepa. Nde panopa mbali ya mbewu ndi vuto ndithu kudera kwathu kuno. Mukukamba kwawo Mai Maitala akuti akupindula kwambiri ndi ulimi wa mbatata yakachewere. Timalima katatu pa chaka. Komanso ngati kumbali ya ndalama timapeza mochuluka ndithu. Tikalima ya vula timadza kukumba, kenaka timalima ya mazizi, kenaka timadza lima imene muiona kumunda kunoyi. Imene muiona kumunda kunoyi si ya mazizi, ndi ya mafundi. Mapezedwe a ndalama timapeza ndithu mochuluka, pafupifupi umafika ma 500 ngati ngakhala ine mulimi mmodzi. Ifeyo ngati ulimi wathu ukhala ulimi okasinthasintha, sudziona nyengo, ukhala upitirirabe. Pamene panopa tumalima modula chifukwa cha mmene zipangira nyengo madzi. Ndipo mwaonanso mmene mwafika pasikimu pathu paja madzi apita pa kupolowa pasi, zimene zisonyeza kuti kutsogoloku palibe munthu amene angapitirize kulima mbatata amapitiriza othirira. Koma no masola pampu ulimi utipangitsa kuti tidzilima mwakasinthasintha mosaona nyengo.
vuto lalikulu lilipodi kumbali ya msewu kwathu kuno. Misewu ndiyovuta komanso mabuliji. Buliji imodzi inaonongeka, inagumuka chifukwa cha mvula, inabwera yochuluka kwambiri. Ndiye kuti mabuliji amene aoneka kuti ndi abwinoko pa amene anamanga alipi alipo awiri. Koma no madera enawo mabuliji ngovuta. Ndiye kuti achotse mbewu zawo alimi apititse ngati pamodzi pa warehouse zimakhala zovuta. Komanso venda kuti abwera akafikire akapitenge mbatata ija zimakhala zovuta chifukwa imakhala kuti amazungulira kuti akafike pamalo paja zimene zimalowetseranso transport yawo, charging yawo imakhala yayikulu agalimoto yaja. Ndiye kuti afikire ife atuze mtengo weniweni amaunikira zimene zozo ife nkumatigula mochipa. Siti madandaula chifukwa tipoona kuti munthu uja wazungulira tumaona kuti walowetsabe zambiri. Koma kuti mayi Tala ndi alimi anzawo akupeza bwanji misika ya phindu ya zokolola zawo? Misika panopa tigwiritsa ntchito mavenda athu amabwera kudzatigula. Mabuliji athu atatikozetsera amene aonongeka ndiye kuti zinthu zathu zikhala zosavuta. Zitha kutithandizira kwambiri chifukwa titupeza maprofiti ochuluka. Zimene azathu azipeza amene amadzatigulawo zitha kumabwera kwa ife ngati mulimi. Kusiyana nkudzatigula kunoku pamene kuti tikagulitse anthu aja ngakhale mitengo imakhala mitengo ya bolani. Koma kuti adzatigule kuno mitengo yake imakhala imene achoka nayo kwawo kudzatipatsa ife alimi. Ndiye timangovomereza. Pamene kuti tikagulitse rokha ukoko titha zitutengera ife kugwirizana ndi amene tikasiyira aja zithu tipindulira. Kwa akanyama alimi ambatata yakachewere akupezanso phindu. Koma malingana ndi mmodzi wa akuluakulu pa gulu la alimi la kanyama Aviremi Chizula, gululi lakhala likutaya misika ya mbewu zawo mzaka zapitazi. Ndizoonadi warehouse tinayilandira 2016 inamalizika 2017. Tinalothokoza bungwe lalipi litathandizira kumanga warehouse cholinga choti alimi akuno kwa kanyama cooperative tithandizike ndi cholinga choti tipeze misika yokhazikika. Koma no warehouse kuchokera nthawi imene itamboyigwiritsa ntchito inapezeka kuti sinatithandize chifukwa choti mawindo ali mwamba kwambiri. Komanso kachewere wathu amapezeka kuti amapanga green chifukwa cha light ya malata azuwaja. Titapititsa mbatata yathu pita nayo ku Malawi Universal Blantyre. Anayipeza kuti mbatata ija namba green. Ndipo green yo ndamene amapangisa kuti no peze mavuto osiyana-siyana makamaka matenda akasa ndi zina zotere. Zimenezo zinatipanga kuti msika wathu ime chifukwa choti adaona kuti mbatata yathu ija sinali pa standard. Universal naima komanso ku Malawi catering kumene bere timapanga deal kumeneko timaperekera kachewere wathu. Koma chifukwa cha mtundu umene amaufuna zimene zonse zidatipangitsa kuti msika uja tuyimike kaya. Chifukwa chosowa mbewu imeneyoyo sinatipeze imene wakuifunayo. Ndikuti mwina mmene mabwera maonamo ndithu misinjemo ya madimba ndithu kachewere kunoko saka naye mbatata ine iliyonse zimakhala ndi kuthekera ndithu ya oti kungopeza mbewu yabwino zitipangitsanso kuti misika imene sitimayifikirayo tiyifikire. Posawerengera mavuto amene akukumana nawo, Achizula akuti ulimi wa mbatata yakachewere uli ndi kuthekera kotukula miyoyo ya alimi komanso kutukula chuma cha dziko. Ikhoza kutithandizira makamaka kupeza misika yokhazikikayo komanso kuti mulimi athe kutukuka. Kuchokera pamenepo ndiye kuti ngakhale cooperative ikhala ikupeza phindu lochulukirapo. Ngakhale soboma likhoza mapeza misonkho yochuluka. Ndi cholinga choti kumalawi kuno kaya kudera kwathu kuno kuzikhala kuti kukutani kodi. So izi zikungotipangitsa kuti anthu tikhalebe ntimakalabu muja mbatata zathu tikamakolola timazitengera makalabu umo tikakhala tapeza nsika kumazitumiza. Pa ife tokha tikumayipeza pang'ono koma ndiyosakwanira. Ndipo silingathe kufikira kunsikako fokuti ndimene amafunira matani jamina mafunewo silingathe kukwanitsa chifukwa choti sinafikira alima ochuluka. Kachewere anakumana ndi mavuto ochulukira pakatipa imene tikuitcha mphepo ya chiwawu yomwe ikhala ikuononga mbatata zathu m'mindamu kuti zisachite bwino. Kotero kuti alimi ambiri akhala kudandaula chifukwa cha vuto limeneli. Pamene timadzazindikira kuti pafunika no mankhwala ndiye kuti alimi ambiri zawo sali kuyenda bwino.
so panopa ndiye kuti timapopera daifeni wiki ndi wiki kuti mbatata ichepezeka kuti mulimi watani kodi akolole. Ameneno ali ndi amene ali ochepekera zimakhala zinthu zowavuta kuti apopere wiki ndi wiki zomwe zikuwapanga kuti iwowa asapeze phindu. Daifeni panopa I think 150,000 ya thumba ndiye kuti munthu ulipeze kapenanso kuti cooperative liwanitse kumamemba lake zimakhalabe zinthu zotani zovutirapo. Abambo kawiri timakhalabe anthu odziva kukhala m'magoti maona ngati chinthu chovutirapo. So zimenezo zimatipanga kuti mwina zinthu zina zizikhala zikumatidutsa. Komabe tikumatha ndithu panga kampeni kuti azibambo akhalemo, koma cholinga cha trade ikufunitsitsa achinyamata ndi azimayi kuti akhale mgulu limene. Abambo tunangasi madziwa makhalabe mwina ochuluka benzeru kapena kuti ndife amene timathamanga kwambiri. Mumapezeka kuti mwina tupita South Africa tikusiya mines mbuyo. Ndenzi mayi chama khoti akutsitika zake sizimakhala kuti zikumuyendera. Nchifukwa lero boma likulimbikitsa kuti alimi kapena kuti azimayi akhale olimbika pa ulimi. Ndicho linga choti nawonso padera pokha adzikhala anthu odzidalira azidziwa kuti nawonso ndi munthu. Pamene alimi m'boma la Dedza akupeza phindu kudzera mu ulimi wa mbatata yakachewere, alimi m'boma la Thyolo akupeza phindu kudzera mu ulimi wa ng'ombe za mkaka. Mwachitsanzo, Mayi Grace Gumura am'mudzi mwa Machemba, dera la mfumu yaikulu Chimaliro m'boma la Thyolo, akuti akwanitsa kuphunzitsa ana awo sukulu kudzera mu ulimiwu. Ulimi wa ng'ombe za mkaka ndinaonamo phindu chifukwa chonena kuti nditalandira ng'ombe kwayamba kuweta ndinachiona chisomo kwambiri chifukwa chonena kuti ndinali ndi ana amene anasankhidwa sukulu. Nditakhala pe kugana kuti ndikhala bwanji pamene mabanja anga anali ndilata ndinakwanisa ndithu pang'ono ndi bwanji ndipereka mkaka ndandira ndalama makamulipira mwana ku secondary school mpaka anamaliza form 1 mpaka form 4. Obweraponso mphakake anasankhidwanso secondary school so chaka chino walemba mayeso a 4. Ndiye mulimi mwa mkaka munda onamo phindu ndithu. Koma panopa chomwe tingodandaula ndichonena kuti panopa madeya akwera ndiye ndi ndalama yomwe tikulandira pa mtengo wake ukhala wochepa kwambiri. Phindu ambiri tikungopita ku madeya kungodyesa ng'ombe ife limwe tingopeza mwefe ndi lochepa kwambiri. Komatu ngakhale ulimi wa ng'ombe za mkaka ukuwapindulira, alimi ambiri akuti kuzimazima kwa magetsi kwakhudza kwambiri ulimiwu. Achisosotaulo komanso a Elias Piringu ndi alimi amene akumasungitsa nawo mkaka umene akolola pamalo osungirapo mkaka a Namahoya komanso Mangunda. Alimi awiriwa akuti vuto la kuzimazima kwa magetsi likusokoneza phindu limene iwo ankalipeza m'mbuyomu. Mangunda tili mavuto ambiri, koma mavuto ochuka kwambiri akubwera nkhani ya magesi. Magesi akumatimatima ruti yathu ino kwambiri, masiku ambiri makhati kutaya mkaka. Ndiyeno trade tikanakondera tithandiza kumbali ya sola komanso pampu yopopa madzi. Pano pati ndi mtigo koma amene mukuonera mafriji athuwa ndiona kuti friji inapangidwa kuti zikhale madzi amatapo koma kuno tibe waterport kuti mwina madzi azingofika direct ya pampu izi zija pa friji. Ndiye tikanakonda atathandiza zimenezo ndithu. Aliyongedere sipathana sipanjira apangotuza kuti basikako sizatenga onongeka. Ndiye mulimi makhala kuti waluza basi. Aliyongedere amafuna atenge mkaka wabwino ndithu. Panopa ndi ubale ndi aliyongedere amene amatitengera mkaka wathu. Choncho ife timalandira mkaka kuchoka kwa alimi ang'ono ndiye aliyongedere amabwera kudzatengera mkakawo. Wacha tinganene kuti malo ano asintha kwambiri mu ulimi wa ng'ombe za mkaka chifukwa ndi malo amene akugwira ntchito kwambiri. Tili ndi alimi monga choncho ochuluka komanso mapeza mkaka ochuluka umene alimi amagulisapo pano makathandizikanso ku manyumba kwawo. Mkaka umene umagulidwa pano pa Namahoya Milk Packing Group umafika 4,600 mwina 70, pena umasika pang'ono pena umakwera malingana ndi mmene mkaka siku imene lero wakhalira popeza mkaka upena umaola
amabwezedwa, koma ngati tsiku zayenda bwino 4000 chakuti ulo 5000 imakwana. Ife tinene kuti ulimi wa ng'ombe za mkaka watipindulira chifukwa timapeza manyowa amene timakathira kumunda, komanso timapeza ndalama zimene timalipirira ana athu sukulu, komanso timatha kumanganso nyumba yabwino ya malata simenti makhala mmene momo maona kuti ulimi ukupindulaje. Ngalenso mwina kugula njinga za moto zimene manyamulira mkaka kumapita nawo kutero. Mavuto amene tikumana nawo ngati pano pana Mahoya Milk Packing Group alipo angapo. Choyambirira tinene kuti pena magesi amazimazima ndiye mkaka suchedwa kuola, chinthu chopusa kwambiri. Ndiyeno tinagula genset komano chifukwa choti timagwiragwira ntchito kwambiri, komanso timakhala yocheperako mphamvu malingana ndi mmene ife timapezera. Timaoneka kuti magesi akazima timagwisa ntchito genset komano ndiofoka kwambiri, imalephera kukoka mathanki awiri. Choncho vuto lina loti ifeyo tili nalo pana Mahoya la genset. Timafuna genset yayikulu yomwe ingathe kukoka mathanki athu onse nthawi imodzi. Vuto lina limene tili nawo ndiloti mathanki athuwa ndiochepa kwambiri, chifukwa mkaka pena ukakhala kuti wabwera mosabwezedwa kuti ulibe mavuto ena, ndiye kuti mathanki amazaza mwina alimi athunso kumabwerera ndi mkaka. Ilinso ndi vuto lalikulu limene ifenso tikufuna kuti titapeza thandizo la thanki. Tsopano kuti dziko la Malawi liyambe kupindula ndi ulimi wa mbewu komanso ziweto zosiyanasiyana, kufunikira kopanga katundu wapamwamba kuchokera ku zokolola sikungakukomezedwe. Dziko la Malawi likuyenera kukhala ndi kampani zopanga katundu osiyanasiyana wochokera ku zokolola ndi cholinga choti lizitha kugulitsa katundu wapamwambayu kuno kumudzi komanso kunja kwa dziko. Mkaka wina umene alimi amakolola umafika ku kampani yopanga mkaka wa ufa ya Machi. Mkulu wa kampaniyi Amadalitso Charles Phiri akutsindika zakufunikira kolumikizitsa alimi ndi kampani zopanga katundu osiyanasiyana pa chitukuko cha ulimi m'dziko muno. Kuti pakhale maubale okhazikika pakati pa alimi ang'onoang'ono ndi amakampani ngati ife, makamaka amene akupanga kumbali ya zaulimizi. So kubwera kwawo kutithandizira ife kuti mwina tipezekonso thandizo limene likuze ntchito zathu, chifukwa ntchito zathu zikakula ndi kuti alimiso ochuluka akhalanso akupindula chifukwa kuti akhalanso ndi market yambiri yomagulitsa zinthu zawo. Business ikuyenda bwino in terms of motengera katundu amene tikupanga kunoko. Anthu amukonda kwambiri and amulandira bwino kwambiri pansika. China mwina chongonerapo ndi choti mkaka wathu sitikutisako timati additive inelosolo kuti chemical ineli yonse. Ndithu ni mkaka wa natural kuchokera ku mkaka wa madzi kuyika mu processing machine athu ukukatulutsa mkaka wa ufa. So chifukwa sitikupangako adi chemical ineli yonse kapena zina zizonse zotratiramo, umakhala ndi flavor yabwino kapena kununkhira kwabwino kwenikweni kwa mkaka kuja zimene anthu ambiri akukonda kwambiri andi akutilimbikitsa kuti tipitirebe kupanga zimenezo. So kumbali ya makastomala ndi mkaka wathu anthu akukonda kwambiri, anthu aulandira bwino andi zimene zikutipatsa chilimbikitso kwambiri ngati kampani yoyamba yopanga mkaka wa ufa kuno ku Malawi. Fulo imene likubwera ma levels awiri. Mbali yoyamba ndiyoti mphamvu zimene tikulandira ndi ochepa mlingana ndi imene mita imene anatikira ife kunoko. Komanso mbali yachiwiri ikukhudza ndi nkhani ya kuzimazima kwa magetsi. So zinthu ziwiri zikumakhala zoti kufuta kwambiri kuti tipange balance production yathu bwinobwino, kuti tikamba process yathu kuyambira poyamba tikafike kumapeto ndi kumaliza bwinobwino. So vuto la magetsi ndi vuto lalikulu limene tikumana nalo ngati kampani yopanga mkaka wa ufa, chifukwa kuti tife kuti tatulutsa mkaka wa ufa ino timafuna tikhale ndi magetsi osazima mwina continuous mwina kwa maola asanu kupitirira kutsogoloko. So mwina tikayamba process ija mwina maola awiri atatu magetsi azima ndipo zoti process ija sinamalizike, kutsata zake ndi mkaka umenoja waonongeka tikataya. Pamene alimi akulimbikira pa ntchito zosiyanasiyana za ulimi, zaonekeratu kuti kusowa kwa misika ya phindu ya zokolola, kuperewera kwa misewu yolumikizitsa misikayo ndi m'malo amene muchitikira ulimi, komanso kuperewera kwa malo amakono osungirako zokolola ndi ena mwa mavuto amene nthambi zokhudzidwa zikuyenera kukonza ngati dziko la Malawi lingachite bwino ndi ulimi.
kwajakwayela kwajakwayela